Shwmae, yn y fideo hwn, dyn eisiau i ddangos sut i ychwanegu prawf yn y cod HTML i checio am y fformat cywir sydd yn cael ei fewnbynnu gyda'r defnyddiwr sydd yn defnyddio y gwefan hwn. Felly, yn y blwch sydd yn flacio nawr, gyda rhif dim 9 gorwahanol dim dim, mae angen y defnyddiwr i fewnbynnu gwerth yn y fformat amser yn y blwch hwn. Ond nawr, os dwi'n yn mewnbynnu lythrennau fel hynny, ac wedyn yn pwyso ar y creu store botwm, mae'r blwch yn derbyn y gwerth lythrennau. Felly, mae hynny yn anghywir. Sut felly i wneud yn siŵr mae'r defnyddiwr yn mewnbynnu yr fformat gyda'r gwerth cywir yn y blwch hwn, yn yr cod HTML. Felly, os dyn ni'n mynd i'r cod tarddiad, dyn ni'n gallu ychwanegu penodiad sydd yn galw pattern neu patrwm i'w cyfartal gyda'r ac wedi ychwanegu dyfynodau dwbl. Ac yn y dyfynodau dwbl, ydyn ni yn gallu ychwanegu mynegiant rheolaidd, sef regular expression, i checio am y fformat o'r gwerth. Felly, yn y blwch ar gyfer yr amser, mae'r fformat angen i fod gyda'r rhifol arall. Wedi hynny, angen i fod gorwahanol. Wedi hynny, angen i fod rhifol ac yn olaf rhifol arall hefyd. Felly, yn y cod HTML, dyn ni'n gallu ychwanegu y mynegiant fel hwn, yn dechrau gyda'r cromfach betriol agor, rhif neu rhifol 1 gysylltnod 9, cromfach betriol cae. Mae hynny yn mynegu unrhyw nod rhwng y nod dim a'r 9. Wedyn hynny angen i ychwanegu cromfach gyrliog agor, 2 atalnod 2, cromfach gyrliog cae. Ac hefyd, mae hynny yn mynegu mae'r angen i fod yn 2 o nodau i 2 o nodau, sef mae'n hynny unig yn gallu cynnwys 2 rhif. Wedi hynny, mae angen i ychwanegu y gorwahanol, ac wedyn angen i aildrodd yr un peth, sef cromfach betriol agor, dim, cysylltnod 9, cromfach betriol cae, cromfach gyrliog agor, 2 atalnod 2, cromfach gyrliog cae. Hynny, felly, yw'r mynegiant rheolaidd i checio am yr fformat cywir ar gyfer yr amser. Os da ni'n achub y newidiau, ac hefyd yn mynd yn ôl i'r dudalen wefan, ac wedyn, os ydyn ni yn mewnbynnu y llythrennau yn y blwch, fel hynny, ASD, ac wedyn yn clicio ar y botwm. Dyna ni, mae'r neges gwall yn dangos yn dweud please match the requested format. Felly, os dyn ni yn mewnbynnu
enghraifft, dim 9, gorwahanod 3 dim, ac wedyn clicio ar y botwm. Dyna ni. Mae'r newidiau yn gweithio, ac yn ar mae'r tudalen hon yn checio ar gyfer gwerthoedd wedi I mewnbynnu yn y blwch hwn. Diolch am eich gwylio am fideo hwn. Tan y tro nesaf, hwyl.